Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 13, a neu 21 pan 33, 36 pan 38 ciang. Hih Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ken a man takpi kong ci-in ah note lakah khat in kei hong lehhek ding hi ci-in ah a nungzuipite lakah thu gen hi. Tua khit ciang a nungzuipite in ah kua hi ding hiam ci-in ah khat le khat kidong in ah, John in ah Topa Jesu kiangah a dot cian ciangin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, khomun themkhat kuang sungah ka diah khit ciangin ka piak pa, tua pa ahi hi ci-in ah gen hi. Judas Iskariot ahih lam theikhol hi. Tua ahih manin ah hih a piak khit ciangin zong Topa Jesu in bang ci lai hiam cih leh, na sep ding, na bawl dingte a manlangin sem in ci-in ah phal lel hi. Topa Jesu in ah amah a lehhek ding pa pen theikhol in ah, ahi zongin a nasep ding pen kham tuan lo hi. Tua khit ciangin ah hih Lai Siangtho sung mah a nuai lam en suk lehang, Topa Jesu in ah, ka pai nading mun note nong pai thei kei ding uh hi ci hi. Tu laitakin nong zui thei kei ding uh a, nidang ciang nong zui ding uh hi ci-in ah gen hi. Ahi zongin Peter in bang ci leuleu hiam cih leh, Topa aw, keimah in tu-in bang hangin hong zui zo lo ding ka hi hiam? Keimah in nang a dingin ka nuntakna ka paih ngam ding lam hong thei hi lo na hi hiam ci-in ah, ama i nuntakna zong a piak ngam ding lam aman Topa Jesu kiangah teci pang hi. Ken a man takpi kong gen in ah, ak a khuan ma-in kei thum vei nong nial ding hi ci-in ah Topa Jesu in dawng kik hi. Cihnopna in ah hih lai mun santakah Judas Iskariot in zong Topa Jesu a lehhek ding lam Topa Jesu in theikhol in ah, Topa Jesu a theihkholh lam zong Judas Iskariot in thei in ah, kikhel nuam le kikhel thei hi. Tua bek tham loin Peter in zong, Topa aw, ken kong zui ding hi, na paipaina kong zui ding hi, kong sihpih ngam hi ci-in ah, ka pumpi zong nang a ding kong pia ngam hi ci-in kiciam in ah, itna takpi mah tawh a kiciam ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah ak khuan ma-in thum vei nong nial ding hi ci hi. Hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam cih leh, i lungsim ngaihsutna, i lawpna, i sepnopna nate en ni. Leitungah i lungsim ngaihsutna thahat ciang sepnop kihau in, thukham zong zuih ding tampi kibawl in ah, zui zo ning mah ci-in ah eimau mah in ah zuih zawhna ahi zongin kiciamna tampi zong i bawl thei hi. Nupa kal sungah zong kiciamna tampi kibawl thei. Lawm le gual khat le khat nasep khopna zong kiciamna tampi kibawl thei in, itna mah tawh kiciamna tampi kibawl thei in ah, thukham zong tampi kibawl thei hi. Ahi zong tua thukham zong eimau mahmah in kipalsat thei mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah thukham pen bang pia hiam? Kei hong it un ci hi. Tua khit teh kei no it, ken note kong it bang note in zong kei hong it un. Note zong khat le khat na ki-it un ci hi. Pa Pasian in zong bang ci? Na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna na hatna khempeuh tawh na it in. Na pumpi na it bang na vengte na it in ci-in ah, tua thukham khempeuh pen a tomin a hong la hi. Tua ahih manin eite in ah hih lai mun sang thukham tampi tak pen zuihzawhna, zuihzawh lohna, leitungah bangzah tan kamciam tampi kipia mah ta lehang, a thanem mi i hih manin kiciampel thei hi. I deihna, i utna tampi om mah ta leh i thanem hun, zetna bawlsiatna i thuak lah hun ciangin tua sungah kipuk kha thei hi. Ahi zong thupi penpen in ah itna sungah i puk khak loh ding, itna pen a kipaisuak ding kisam hi cih hong phawksak nuam hi. Hih Lai Siangtho in Judas Iskariot in zong Topa Jesu it hi, Peter in zong it hi, kiciam hi, a nungzui hi. Ahi zongin a tawpna Judas Iskariot in ah itna sungah tante ah nei-in, mawhna sungah a tunkhak ciangin Pasian in, ka Topa in kei hong honkhia zo nawn kenteh, ka mawhna hong maisak zo nawn kenteh cih ngaihsun ahih manin ngui awkin si hi. Peter in zong a Topa Jesu it mahmah hi mah taleh mihing thanemna hang tawh zong nial kha in ah langpan kha hi. Ahi zong a tawpna itna khahsuah lua ahih manin kisik kikin amah kiang zuanin ah nopsakna na ngah hi. Tuni-in ah leitung i nuntaknate ah bangzah tan khat le khat kamciam kipia mah ta lehang, a ciampel zong mi tampi tak i om ding hi. A zong tuate kikalah i kisik kik theih nading itna tawh a tawntungin ah i zuat kik dinga khat le khat itna kimuanna nei in ah, tua kimuanna tawh kisik kikna tawh i zuat kik leh nopsakna om pan ding hi. Judas Iskariot bangin ah itna pen kemcing nawn lo in ah muanlahna i neih tak ciangin ah buaina hong piang thei ding hi. Tua ahih manin i nasepna zong, i innkuan sung mahmah zong khat le khat sungah kamciam bangzah tan kipia mah ta lehang ciampel thei kha ding hi hang, leitung mi i hih manin. Ahi zongin ah i ciampel hun ciangin zong kisik kikin ah khat le khat mawh kimaisakin itna mah tawh, Peter in ah Topa Jesu kiangah itna tawh thumin a zuat kik mah bangin kisik kikna le itna tawh zuan kik lehang, tua leh a tawntungin ah nopsakna ngah ding hi hang cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in mihing thanemna tawh zuih zawh lohna, na hoih tampi i zuih zawh loh khak ciangin zong kisik kikin a hoih lam mah itna tawh Pasian itna khahsuah loin eite in zong a tawntungin Pasian itin amah kiang a zuan lente i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.